Ya ndai gaw anhte amyu sha ni jawm myit ra ai lam ni, galaw sa na lam ni hpe hpaji jaw tang madun ai lam re majaw, matut nna hpaji jaw tang madun ra ai lam naw nga, dai gaw anhte amyu sha ni, Kachin era, amyu sha shaning ya du hkra n lu masat ai, ndai anhte hta gawng kya ai lam langai mi rai taw nga ai. Dai majaw gaw, ngai hpaji jaw mayu gaw, 1995, anhte shanglawt ginjaw kaw na shapraw ai Sut Ngai mung Madoi Wun Tung ngu hta masat da hkying 2601 hpe anhte amyu sha ni a shaning hku masat hpang ga, ngu ai. Rai ndai gaw, nawku hpung ni, hkalup hpung ni, Catholic hpung ni zawn re hte jahkrup nna masat da lam re. Dai hpe, ya mung nkau mi gaw dai hpe matut masat la yang kaja ai ngu nna hpaji jaw nga ma ai. Ngai hku na mung ndai kaja lam re ya, anhte Miwa mung hku ginru ginsa hkrat ai, Miwa mung shara mi gaw, lungseng htu ren, jade flute ngu ai, lungseng hte galaw ai htu ren, Miwa ni htu shaw ai. Miwa mung na kadai kadai hpe gawt shangun yang n chye, gawt ai hpang e maru dingla langai mi sa gawt shangoi dat ai. Dai majaw htu ren dai gaw, Kachin jade flute nan re ai, amyu sha hte seng ai re ai, BC 5000 tawn ma ai. Rai hpang e labat lahkawn, amyu shi ni labat lahkawng, dai gaw kagam ga hte galaw ai labat re. Dai gaw BC 2000 nga masat da ma ai, dai gaw galaw re nga ma ai. Rai nga ra hku anhte amyu sha ni ginru ginsa hkrat wa re majaw, mai byin na lam nga ai. Rai nga ya anhte masat ai 2601 ngu ai gaw, htaw BC 5000 hpe mung n la, ndai 2000 hpe mung n la, dai 2000 a lahta de shaning 600 hku jau nna galaw da shut hkra gaw n re, Kayin ni mung, dai anhte yu wa ai, mahkrun hku yu wa ma, Kayin ni gaw anhte shawng a 100 ning shawng ma ai. Rai majaw gaw, ya anhte masat ai 2601, ndai gaw Kayin ni hta shaning 100 ning hpang hkrat ai hku na galaw ai re. Rai jang gaw, ndai hku na mi, dingdaw yu timung, dai 2601 ngu gaw, shut hkra n re, ndai langa ma, jawm yu na matu ya ten du hkra anhte dai kaw wa gawng kya taw nga ga ai, dai shaning hte seng ai, rai nna shaning nnan hte seng ai ma, ya anhte dingda daw de shaning nnan hpe kala ta hta lang tawn ai, kala ta gaw November, December daw de re, Miwa ni gaw hkru ta, shanhte February grup yin daw de lang ai, rai nna htaw uma ga ni gaw maji ta, maji n re maji ta, maji ngu gaw hpunlaw hpunlap, amyu nampu nampan ni pu na si na hkyen na maji wa ai dai hpe maji ta ngu re, rai gaw dai gaw January hta nga ai pya tu la, dai gaw anhte n mai la sai, Kayin ni la tawn ga sai, Karen New Year, gazetted holiday nan re, Myen mung na, amyu baw sang ni hta gazetted holiday nan English hku, mungdan asuya hku na masat ai gaw, Karen New Year sha rai dem anhte n mai lang sai. Rai nga, nkau hpaji jaw gaw, ndai hkru ta hta madang, wa di yang kaja nga na hpaji jaw nga ma ai. Rai nga, Miwa hkran ni hte mung, rum wa, Miwa hkran ni hkru ta hta rau di ga nga. Rai tim, hkru ta nga tim shanhte shata mi jau, anhte shata mi hpang hkrat ai majaw, kalang kalang wa bung ai. Rai majaw, galaw ai shata ni, nhtoi ni gaw, kaga ga rai wa na, shanhte jau ai anhte hpang hkrat ai, rai March shata hta ang ai. Rai nga, March shata nga jang, ninglum ta rai majaw, hkawm wa hkawm sa rai, lamu mung asan apan, rai na, grai wa n grai n kahtet n shung mung wai re ai rai majaw, kaja ga hkru ta hta mung gaw mai ai, kaja ai, rai ting myit yu na lam re, ndai kala ta nga jang gaw, sam ni lun jing, sam hte rau galaw ra, n shung ta, ten re majaw gaw, ndai gaw yak ai, loi mi yak ai, nba pa mu ai shawng de nba pa, Doctor Ole Hansen a prat e chyawm gaw ndai hpe, masat da ma ai kala ta, rai tim shanhte October hta masat ai. October gaw shanhte shata n kahtap ai majaw, shut ai, hkrak a November, December re, ndai ma ya, calendar galaw ai ni, ndai shaning shata, ndai hpe hkrak masat kau yang, sat na ten rai sai ngu, dai n re, ten hte dai hku rai nna, mawa kabawng dum na, kanawn hkrai kanawn rai, amyu sha ni, ginru ginsa n chying ai, n ring ai ngu dai, rai nga dai, ginru ginsa n ring, n chying re taw nga, hpyen ginru ginsa gaw anhte ram daw rai sai. Mungkan na ma nem anhte myi man, rai timung, kaga ginru ginsa, civilization hte seng nna, anhte hpang hkrat ai, gawng kya lam ni grai naw nga nga ai, ndai hpe ma, jawm myit yu ga ngu na, hpaji matut jaw mayu lam re.